Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Pơư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hmư̆ hing Yêsu pơkơdip mơba khul ƀing Sađok, ƀing Bơčơla pơjơnum hrŏm. Anŭn sa čô nai pơtô tơlơi phiăn amăng ƀing gơñu tơña glông Yêsu Khua: Ơ Nai, hơgĕt tơlơi prŏng hloh amăng tơlơi phiăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih amra khăp kơ Khua, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, hăng abih bơngăt jua ih, hăng abih tơngia ih. Anŭn yơh tơlơi pơtăn prŏng hloh, hăng tơlơi pơtăn tal sa. Tơlơi pơtăn tal dua kah kaih mơ̆n: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar hăng ih pô. Abih tơlơi phiăn tôm abih ƀing pô pơhiăp Adai tơbiă mơ̆ng dua mơta tơlơi pơtăn anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi Khua tal 30 amăng thun đăo, ƀing ta hmư̆ hiăp tơlơi Khua Yang Adai tui ơi Mathêô pô mơyang čih glaĭ kơ ta. Lơ̆m hmâo sa čô pô pơtô mơ̆ng tơlơi phiăn tơña Yêsu Khua: Ơ Nai, hơgĕt tơlơi prŏng hloh amăng tơlơi phiăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih amra khăp kơ Khua, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, hăng abih bơngăt jua ih, hăng abih tơngia ih. Anŭn yơh tơlơi pơtăn prŏng hloh. Ta khăp Khua Yang Adai abih drơi jăn, abih pran jua, abih tơngia ta. Yua hơgĕt ta khŏm khăp Khua Yang Adai djŏp mơta tơlơi anŭn? Ta thâo laih Khua Yang Adai jing pô Khua Yang ƀing ta, pô pơjing laih kơ ta, pô pơjing tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, hăng djŏp mơta ƀơi lŏn tơnah anai. Tơdah Khua Yang Adai ƀu hmâo pơjing kơ ta, pơjing djŏp mơta ƀơi lŏn tơnah anai, ta jing ƀing pô ƀu hmâo hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Tơlơi tal dua, Khua Yang Adai khăp kơ ƀing ta, brơi kơ ƀing ta jing ană Ñu. Lơ̆m mơnuih ta hmâo tơlơi soh, Khua Yang Adai pơdah Ană Ñu trŭn rai dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, tơma pơklaih kơ ta mơ̆ng tơlơi soh sat, brơi ƀing ta čơkă tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai, brơi ƀing ta hơdip tui Jua, brơi ƀing ta hơdip amăng pran khăp kơ Ama Adai. Yua tơlơi anŭn, ta thâo lĕ ơi Yôhan mơ̆ng črăn 3, glông 6, laĭ hăng ta anai: Khua Yang Adai khăp kơ lŏn tơnah, brơi kơ Ană Ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô, pô anŭn amra hmâo tơlơi hơdip. Jing tơlơi anŭn ta thâo lĕ tơlơi Yêsu Khua laĭ hăng pô pơtô tơlơi phiăn anai: Mơta tal sa lĕ khăp kơ Khua Yang Adai abih drơi jăn, abih pran jua, abih tơngia, tui anŭn. Ta thâo lĕ, tơdah ta khăp Khua Yang Adai, Khua Yang Adai kiăng kơ ta khăp kơ mơnuih mơnam ta mơ̆n. Yua anŭn yơh, tơlơi tal dua Yêsu Khua laĭ: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar hăng ih pô mơ̆n. Dua mơta anai jing lĕ tơlơi pơpŭt lĕ djŏp mơta tơlơi phiăn amăng khul đaŏ, amăng dŭm tơlơi mơ̆ng pô tơlơi pơtô kơ ta, mơ̆ng pô pơhiăp Adai, mơ̆ng dŭm tơlơi pơtô kơ ta, amăng hră đaŏ. Pơtăn lĕ ta anŭn. Dua mơta anŭn. Khăp kơ Khua Yang Adai abih drơi jăn, khăp Khua Yang Adai abih pran jua, khăp Khua Yang Adai abih tơngia ta. Hăng khăp kơ gŏp ta kang ta pô, dua mơta anŭn. Ơi Yôhan amăng hră tal sa ñu anai, mơ̆ng črăn 4, glông 20, laĭ hăng ta anai. Tơdah ta laĭ ta khăp kơ Khua Yang Adai, pô ta ƀu ƀuh, samơ̆ ta ƀu khăp kơ mơnuih mơnam pô ta ƀuh, ƀô̆ anŭn hiăp lŏ, hiăp leng đôč. Yua kơ ƀing pô ta ƀuh, ta ƀu thâo khăp, hiư̆m ta thâo khăp kơ Khua Yang Adai pô ta ƀu ƀuh. Yua anŭn yơh mơ̆ ta thâo anai, lơ̆m ta laĭ ta khăp Khua Yang Adai abih drơi jăn, abih pran jua, abih tơngia ta, sĭt nik ta amra thâo khăp kơ gŏp ta kang ta pô tui anŭn. Hră ơi Paulô čih mơ̆ ih kơ khul ƀing Kôrintô. Hră tal sa ñu mơ̆ng črăn 13 laĭ hăng ta anai. Pran khăp. Tơdah ta ƀu hmâo pran khăp, ta ƀu hmâo tơlơi hơget kơ ta. Pran khăp jing lĕ khăp kĕ phĭ yom rơnang. Pran khăp ƀu tơañ ôh, pran khăp ƀu pơang ôh, ƀu yŏng đĭ ôh, ƀu ngă soh, ƀu sem hmâo yua hơget ôh, ƀu tăn rơăn, ƀu djă yom đom phen tơlơi sat ôh, ƀu klao hơ̆k ƀơi anăp tơlơi ƀu tơpă, samơ̆ mơak hrŏm hăng tơlơi sĭt. Pran khăp pap kơ abih, tui gưt kơ abih, čang rơmang kơ abih, kĕ phĭ kơ abih. Yua anŭn yơh, tơlơi pơkhăp ngă brơi kơ mơnuih ta hơdip tui tơlơi hiam. Tơlơi hiam anŭn, tơlơi hiam lơ̆m ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Hơdip hiam hăng gŏp hăng ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Thâo khăp kơ gŏp hăng adơi amai adơi ayŏng ta. Hăng mă bruă hiam hăng gŏp hăng adơi amai adơi ayŏng ta. Jing anŭn ơi Paulô amăng hră Kôrintô ñu laĭ hăng ƀing ană đaŏ ta. Tui ta anai anai, lơ̆m ta čơkă tơlơi bơñu anai, ta hmâo klâo mơta. Tal sa, dŏ mă đaŏ gưt. Tal dua, čang rơmang. Tal klâo, kiăng khăp. Samơ̆ tơlơi prŏng hloh amăng dŭm tơlơi anŭn jing pran khăp yơh. Pran khăp jing jơlan Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta hơdip tui. Pran khăp jing tơlơi mơ̆ Khua Yang Adai pơtăn kơ ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Lơ̆m ta laĭ ta khăp Khua Yang Adai, sĭt nik ta khŏm khăp kơ ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Yua anŭn yơh pô mơ̆ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, khăp kơ ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng ñu, hăng ngă hiam, hăng thâo gum djru kơ ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng ñu. Ƀô̆ anŭn hơdip tui pran khăp kơ Ama Adai. Ƀô̆ anŭn dŏ đaŏ gưt Khua Yang Adai, ñu ngă tui tơlơi mơ̆ Khua Yang Adai pơtăn ñu. Pô hmư̆ hiăp tơlơi Khua Yang Adai, hăng hơdip tui tơlơi Khua Yang Adai, sĭt nik ñu amra ngă tui tơlơi pơkhăp. Yua anŭn yơh amăng hră hiăp Adai hrơi anai, Yêsu Khua laĭ hăng ta, tơlơi mơ̆ Khua Yang Adai čang kơ rĭm čô ƀing ană đaŏ Kristô phun ta, lơ̆m ta rơbat tui jơlan kơ Khua Yang, lơ̆m ta iâu laĭ hăng čơkă tơlơi hiăp Khua Yang Adai, kiăng kơ ta ngă tui, ta hơdip tui pran khăp, pran khăp Khua Yang Adai hăng pran khăp kơ ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Ta iâu laĭ rơkâo Khua Yang Adai pơpuh brơi kơ abih bang ƀing ta thâo ngă gơ̆ng, čong lan, čong ba lan hiam brơi kơ ană bă, hăng thâo gum kơ ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng kơ ta, thâo ƀuh tơlơi pơkhăp mơ̆ng Khua Yang Adai pơpŭ brơi ƀing ta, lơ̆m ta hơdip tui pran khăp anŭn mơ̆n. Rơkâo Khua Yang Adai dŏ hrŏm tŏm abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Amen.